Makikialam dahil may pakialam. Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao. Balik kita, mga kasimanwa, sa aton nga pagpanerbisyo publiko. Sa gihapon, inyo ginapamatian ang number 1, 107.7 Energy FM Kalibo. A very proud member of the Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ang pinakasikat na FM. O, balik kita sa aton karang regular program. Prangkahan. Prangkahan. Welcome back man, Ninang, ha? Sa akon nga Ninang Maria Lenny, nasa San Francisco, California. Ninong Vince, mayad-ayad nga agahon, ag sa Rebito family una sa Kinalangay Nuevo sa banwa't Malinao. Sa Ninang Celine Francisco de Dios nasa New York, and Tito Boy, good morning. Sa Ninang Frau Rio Malos and pare kay Django. Ag sa Ninang Evangeline Daligdig Candari, una man sa Salzburg in Austria, sa Europa. Pare kay Miko, good morning, and to the whole family. Aton man anay nga pagtamyaw, ha? O, sa Nanay Inday Iraw Ibaw, una sa Saint Bernard, sa New Buswang. Good morning, Nanay Inday. Kay Paring Gary Salvador, Maring Melbeth, good morning sa mga taga-Libtong Estancia. Kay Tatay Chris, Nanay Rita, una sa Dongon East, sa banwa't Numancia. Ag kay Kasimanwang Rafael Kainab. Kay Kasimanwang Lizelle Temporaza Tambong from Quezon City. Una man kay Tatay Wilfredo, Nanay Michelle sa Tayhawan, Lezo, kay Nanay Ramsel sa Bugasungan. Sa mga taga-Bayangan Village, Alan Velez, pare ko, good morning. Kanday Tatay Pilo, Rose Sumagaysay Ricardo, nasa Linabua Norte, kanday Kasimanwang Mercy Armenio. Sa Cortez family sa Kaano, Kasimanwang Nolita, Mami Emmy. Hello kinyo tanan rina, ha. Kanday Kuya Mike, sa Quito family and Valencia family, Angie. Kanday Kul Nonoy, Auntie Marlene, nagapamati katon nasa Bayanihan Road sa Pook. Hello sa Anteza family, kanday Taglo Soto man. Ag sa Pinos family nasa Pook, Talipapa. O, sa tanan-tanan nga nagapamati katon makaron, ha? Abo gid nga saeamat, ag sa iba pa naton nga mga taeamyawon, hinduna man ugaling. Sa aton nga mga nagapangunang balitaang lokal. Sayuron ta anay, ha, aton nga mga Energy Patrol reporter nga kaina pa naka-standby sa anda karang mga tagsa-tagsa ka mga areas of responsibility. Igaplastar ko anda karang mga natipon nga mga balitaang lokal. Una kita sa mga police report. Sa report ni Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Oy, good morning anay kay Ampod Mate Tornea. Hello sa mga taga-Barangay Pulo nasa banwa't Ibajay. Sa mga taga-Barangay Bagacay. Sa mga taga-Barangay Maloco, Ampod Tuan Fernandez. Konsehal, good morning. Ag kay Board Member Larry Plaridel Solidum. Naka-standby eon si Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar sa ana karang mga natipon nga mga police report. Report. Energy Police Prangkahan. Live report. Kasimanwang Mary Joy, would you report? I-energy mo na! Kas Jefel, para sa aton karon nga natipon nga report, sangka lalaki ro rikara nga naaksidente bangod sa rikara nga nagtabo kuno nga ayam nga ra, Kas Jefel, kagabii ra, ro pang-orason kara, may atngan karang interview sa igkampod ngara kay nasayuran nga makara abi, Kas Joefel, ro plastada, ro raya kara nga naaksidente ngara, sakay raya kara nga Mio nga motorsiklo nga taga-Poblacion Tangalan, halin imaw ra, Kas Joefel, sa may bahin it Washington, kabii nag-inom-inom, pero indi ta ngani imaw raya karon pag-abot sa may diversion baga it kaano, raya karon baga sa karsada nga utod ngara, Kas Joefel. Okay. Kinaobra ngaron nga karsada, hay may nag-ano kuno, may nagtabok nga kuring, ag ana karon nga ginlikawan, ag imaw ra hay natumba, ag pag-abot ngani it aton karon nga nagresponde nga taga-Kalibo PNP, ag ro aton karon nga taga-MDR, Kas Joefel, indi ta ngani mabugtaw nanda, no, raya karon nga eaeaki ngara. Nakatindog mat-a ro ana karon nga motorsiklo, o, ag ana karon nga, ano, nakakaya abi imaw sa karsada. Suksok man gihapon, intact man gihapon ana karon nga helmet, pero gindaea gihapon imaw iya sa provincial hospital, Kas Joefel. Ag makara, iya ro ana karon nga eagumangkon, ana karon nga igkampod ngara, Kas Joefel, para mag-report nga ro raya kara 15,000 nga kwarta nga sa sueod it bulsa it raya kara nga eaeaki ngara hay naduea ta, Kas Joefel. Ag hay istorya abi nanda, although naka-ICU raya kara nga driver ngara, Kas Joefel, motorsiklo, hay nakaistorya imaw ra kabii nga may ana ta karon nga 15,000 samtang gina-catheter kuno imaw ra, Kas Joefel, nga nakahambae ta imaw nga pakikapa ro akon nga bulsa, may akon man nga 15,000, no, nga bag-ong withdraw eamang. Hay wa ta ngani, Kas Joefel, ro 15,000 ngara. So, ginpamayad nga paadtuon na iya sa aton karon nga istasyon Kalibo para isugid nga may kwarta ana nga naduea, no, sa raya kara nga bulsa it driver ngara nga naaksidente raya karon sa may Kaano, Kas Joefel. May aton kara nga pakikipag-angot, no, sa igkampod mismo it raya kara nga driver, aton nga pamatian da, Kas Joefel, kung ano man do panaysayon it ana karon nga igkampod sa natabo kana kara kabii, Kas Joefel. Okay, go ahead. Pwede na, sir, kung ano natabo kara, no, sa imong igkampod? Kay nga, di na nahambalan, nadisgrasya, maiwasan na ro kuring. Kay wa eon makasayod nga nasa punta, utod eon nga karsada ba. Oo. No. Natumba man ron. Oo. Ikaw sa may Kaano kabii? Di man nahambalan. Oo. Ano, wara abi ako sa, iya, ospital, abi, kita kami sa ospital, ta. Nakaistorya kamo sa ospital? Wara ka. Ano ba na? Siin kamo halin? Sa New Washington eon ako. Sa Washington? Nag-ano sa New Washington, no? Wa man ako pangutana kung halin man sa Washington. Basta, uli ako dimo sa Bali, may kwarta ka imaw nga daea kuno ra? 15 kuno, bag-o na kuno withdraw. 15,000 na nga kwarta. Siin kuno nakabutang? Sa bulsa na kuno. Sa bulsa na na. Tapos? Wa, ani. No, sino kay nawa? Wa. Oo. Tapos, ana nga, ano kara, ana mga IDs sa sudohan, iya mat-a ana? Oo, tanda na mat-a nga iya ro ID, iya mat-a kuno sa mga pulis. Pero ana nga kwarta, sa bulsa ana na ginbutang, kay bahan do resibo. Naka-withdraw eang gid nana. Oo. Di na nahambalan na. Natumba kuno imaw ra, hambal nana? Iwasan na kuring. Dahil sa kuring natumba imaw. O, ano ba na kaina or kimo, kay nga may nagsuod kana nga tawo? O, may nagtapit kuno kanang tawo nga wa't gambong. Oo. Kapkapan kuno imaw. Diin doon, basta ako, tara kwarta eon. Ano kuno ro panukso kuno it raya nga tawo ngara? Wa't gambong ni. Wa't gambong. Wa't kuno naman. Ano gin-obra kuno tawo kana? Di nga, eaeaki, no? Eaeaki, ginkupkop. Gin-ano kuno imaw, ginrikisahan kuno imaw. Samtang nakaano ta imaw, nakagubo ta imaw. Oo. Oo. Ano, matagal habugtawan mat-a nga may nagrikisa kana nga tawo. Oo. Ginkupkapan imaw sa bulsa. Ano pa, matyagan ginbuoe ro kwarta nga sa bulsa na nga to? Oo, na, pag-abot na ako kana gabii, ginapakot na ako na rong bulsa. Kuta man ako ng kwarta na sa bulsa. Uya pa man, 15,000 man na, 15,000 ron. Wa ko kuot dahil, ano pa ko, masako pa ko. Tapos, kato na ko ginkuot nga gin-ubahan nga ni mga, gin-catheter imaw. Ginkuot ko na bulsa. Ay, una may doktor, may amon gibahan na, 300 lang na kwarta ko. Yan ba ko na, basi man ko na. Pila ta habilin sa ano bulsa? 300 lang. 300 ta, nasa ito nga 15,000. Sobra 15,000, kung mga 300 habilin, ag 15,000 ro habuoe. Oh, hindi lang. 10,300, ano nga kwarta? Basta rin na lang ang may 15,000 imaw sa bulsa nga may resibo pa ron halin sa ATM. Pati ro resibo ron, daea it kara nga tawo nga nagrekisa kana? Basi, ay, nagbayad na ako na sa motor, no? Bag-ong buoe anang motor ngara? Oo. Sin-o gatrabaho ra, no? Wa kasayod, no? Sin-o mag-obra ra, eh. Kita abi maro sa Kalibo gaobra. Pero sin-o kamo gauli, imaw ra? Kon ama to lang gauli sa Tangagan. Sa Tangagan kamo gauli, no? Sa Poblacion man. Poblacion? Oo. Anong hambae sa inyo, Washington, kuno halin? Pero man hambae kung nakainom imaw, nag-inom imaw ito. Oo, wala ko hambae nakainom imaw. Mas may gusto ka maipaabot, syempre kamo ro pamilya ti kara nga nabiktima ngara sa ana nga pagpati, duyon ngani na nadisgrasya, ag imaw ra hay paghubog karon sa kalsada, ginbuoe ra an kanya 15 mil nga kwarta. Basi may gusto ka maipaabot sa tawo ngara nga ginahambal, ti imo kami kampod nga nagriki sa kana, ag nagbuoe sa ana kanya kwarta? So, kung matuod man may kwarta, kung sin-o man nakapuot, buoe sa anang kwarta, nakaisiyaw ang magara, kung pwede, balik na lang, kung makabulig man ba. Iya sa Provincial man naka, ano, no? Oo. Naka-ICU. Oo. Pero naistorya man ta imaw ra? May istorya man, bawon. Abi, di may istorya ko na rin, ini nga lipong. Di man may istorya, taga pagbuhan balik ko dahil sugog di mo. Oo. Sambat doktor. Abi, yun na ka man nakaistorya? Oo, mga alas 3. Oo. Alas 3 sa Coraguli, sa Tangagan. Kabay pa nga ulion matuod ro kwarta ngara makabulig pa sa pagbakal it ana kanya mga buong, ag ro bayad ba sa ospital, no? Kay naka-ICU ro raya kara nga. Pwede mo pangaeanan, no, ro imo karon nga igkampod, bisan alias lang nana. Ano nang alias kara? Si Jan. Jan. Anong edad? 31 na? 31. So, unya salamat, no, sa imo man nga gintao nga detalye anong sa natabo sa imo karon nga igkampod. Baw, hay, kasimanwang Mary Joy. Yes, Joefel. Makasubo to kung matuod nga may bag-ong withdraw imaw nga 15 mil nga kinapkapan ag binuoe. It ginasaligan na nga mabulig kana. Kaysa sa mabulig hay wa ta, gintakawan pa imaw ra, Kas Joefel. Diri na bi nga area daw blind spot, no? Oo, ag madugom kuno ri karon. Yeah, and I doubt may CCTV di karon doon unless may mga panimaeay. Madugom abi, according sa aton karon nga pulis hay medyo, ano eh, negatibo nga may CCTV ri karon, Kas Joefel. Putol nga karsada. Oo, ri karon. Kasi ro plastada di kara, Kas Joefel, sa ron karon nga putol nga karsada, o gina-construct nga karsada ngaron hay do nakahigot it ay madya sa trolleys ngaron, Kas Joefel, ginhigot bala sa tubo ngaron, ag ruyon aron nagaabang, katimaan man sa mga nagaagi ri karon nga gina-construct or ginaobra ri karon nga karsada, Kas Joefel. Baw, dahil sa kuring mat-a ra, no? Usually, ayam. Daya hay kuring mat-a. Pero sa aton nga imbestigador, sa sayuran nanda, nakainom ta. Ruyon do ana nga panugiron, Kas Joefel, aton nga imbestigador. Kaman naman sa MDR, ginaano abi kuno, ginamukat ana nga mata, mapugaw ngani kuno ana karon nga mata. Ag base ta ngani sa sitwasyon ngato nga nasapuan imaw nga wa nagahueag, nakatugog gid imaw. Tugog gid imaw, Kas Joefel. Pero anang helmet hay sa anang ueo man gihapon. Duyon ngani kuno malisod, nagsuka abi kuno raya kara nga dugo na kusog sintabi sa aton mga tagpaeamati, Kas Joefel. Kay gin-ICU imaw ra. Pag mao ron duyon ginmat-an na hay kinahanglan don, no, ag i-ICU, ag i-undergo sa CT scan. Or mga nabagok kara nga nagsuka, nalipong, o hay undergo gid ron ita sa CT scan ita ana karon nga attending physician. Ngani kung idirekta nato ipanawagan sa nagbuoe ngato, useless ta ron. Dahil intention niyo ta abi to eh. Ngani sa aton lang nga ginapanawagan sa nakakita, no, sa posibleng sin-o ro makatao it impormasyon, hay maghapit kamo sa aton nga mga kapulisan. Yes, Kas Joefel. Anonymously lang. Pero ano abi ri, manago but-a, magpa-alas 10, 3 minuto lang para mag-alas 11 ra, Kas Joefel. Ro raya kara nga kaorason kabii kat naaksidente ro raya kara nga driver ngara it motorsiklo nga Mio, Kas Joefel. Like, habii ngani karon pagresponde it pulis, nakatindog mat-a ro ana karon nga motorsiklo ngara. Basi may nagbulig ngani kana. Oo, pero sa pagpati it raya kara nga pamilya, hay basi ro nagtakaw ngara, Kas Joefel, ro nagpatindog sa motorsiklo. Kay makit-an abi, bali sa ana ngaron nga manubela, sa ana nga preno, ag sa may kilid mat ana karon nga tagapakan ba, Kas Joefel, kung Mio ro imo nga motor, may yapok. So, may posibilidad nga natumba. Oo, ro raya kara nga driver it motorsiklo ngara. Ag sa ana pagpati, basi man lang man ha, nga ro raya kara nga nagrekisa kana nga tawo ngato nga wa it suksok nga eambong nga eaeaki, hay rato man nagpatindog para madya, ano, ro istorya, Ka Joefel, madya, wa man na, nagkatueog man lang man sa, ano, ro karang Pinabay-an na gid ito nga nakaya, ag siguro hay napanuhanan na nga hilong. No, ag nahihilo. Indi ta gid kasuko, no, according sa pulis hay wa gid, indi ta kasuko kung mga makaturo natabo kasi indi ta kasuko raya kara nga driver ngara it motorsiklo sa, ano, mapunggan do alimat nagarekisa kana. Oh, indi it, kasi ngani, haeos mamapukaw, eh. Oo. Hay kung anang napanuhan pa't ulirat na bago imaw tuluyang nakatueog, hay wa't eambong, hay most probably, taga-una man lang. Indi man mag-agto run ag mag-agi't dis-oras gabii rong sangka persona nga maeayo halin sa iba nga banwa nga wa't eambong, di ba? So, una man lang ron nagapahangin-hangin, mga malapit man lang una. Ay, abaw ta. Ulian lang, oo. Ay, kinahangan na, pambayad na kuno to. Ulian lang. Kunta, pangbayad kunta sa motor, pero makara ro andang kinahanglanon hay pangbakae it buong, Kas Joefel, kay naka-ICU ngani imaw ra. Oo. Ay, sayod man naton kung ma-ICU na ron, magastos gid. Ay, abaw ta. Ay, sige lang, basi tukbo't kaeuoy to, ag iuli na, pero I doubt, no? Pero kung may nakakita rina, may nakapan-o rina, ay, konsensya lang, migo. Oo. Gin-check ngani ro, ano, karon nga, ano, basi kung iya man lang man sa ana nga U-Box ro ana nga kwarta ngato, Kas Joefel, gin-check, hay wa man, wa magsueod. O, sa buwisat ngani kuno nakabutang. Pero anda man lang man gintan-aw kung iya sa U-Box, basi iya sa U-Box, Kas Joefel, hay wa man ngani kuno sa sueod it U-Box, kay inay nakita man naton nga ginbukad ana kanya gumankon ro U-Box ngara, Kas Joefel, hay wa man igto ro kwarta. Ana nga, ano to, ana nga belt bag ro igto, hay ha-check man to aton karon nga mga otoridad kabii, Kas Joefel. Ay, okay. Sana makonsensya ro tawong nagbuoe kuno bani, Kasimanwang Bing kay Almanon. Ag lesson learned. Indi magpasobra't inom. Kapin kung nagamotor kamo pauli. Grabeng kamalasan do anang inagyan kara, naaksidente eon, natakawan pa. Duyon pa, Kas Joefel. Indi naton masayuran ro mga tawo ngara, no? Iba hay gapakuno-kunong gabulig. Bantay salakay gali. Oo. Okay. Sige, Kasimanwang Mary Joy. Samtang sa karang dugang report, aksidente ngara kahapon nga turo adlaw ra, Kas Joefel, mga alas 11:30 ra orason, rikara sa may bahin it Arco baga, sa may Linabuan Norte, naga-boundary it Linabuan Norte ag Linabuan Sur ngara, Kas Joefel. Pero natabo rikara nga aksidente iya ron sa Kalibo, Linabuan Norte, kahapon it turo adlaw, ginakaimbolbar rikara nga Ceres bus ag rikara nga pick-up ngara, Kas Joefel. Suno sa panugirot aton karon nga imbestigador iya sa may traffic section it Kalibo PNP, ro rikara nga nagasunod, Kas Joefel, bali pareho sanda nga, ano ra, pa-Banga nga area. Banga area. Okay. Pa-Banga, paguwa sanda sa Arco, Kas Joefel, kung hain ikaw iya sa Kalibo, pa-Banga eon. Nagasunod rikara nga sedan nga kotse, ginasundan pa gid sa bilog nga saeakyan, Kas Joefel, ag dikato sa pangatlo dayon rikara nga pick-up ngara. Pick-up. Oo, pick-up ngara, Kas Joefel. Hay ginasugid nga nag-U-turn ana rikara nga sa prente nga, sa pinakaprente it sedan ngato, Kas Joefel. Okay. Nag-U-turn pabalik, dahil ngani gapanaog kuno it rikara nga sakay. O, rikato sa pag-U-turn ana, Kas Joefel. Hay wa ta, syempre, kung mga, ano, sa prente, sa anang likod karon, mga full stop ita, Kas Joefel. So, naka-full stop ro rikara nga sa likod, rikara nga saeakyan ngara sa tunga, ag rato nga pick-up ngato, Kas Joefel. Pag-U-turn, wa ta naanuhan, wa ta natimingan it daywa ngarang nagasunod. Syempre, nagpundo man ta sanda. Ag rato man nga Ceres ngato, Kas Joefel, madasig ro kadaeagan, ag imaw rayon hay bumunggo, no, sa rikara nga, ano ngara, pick-up ngara, Kas Joefel. Ag nakaagom ngani it kasamaran, no, rikara nga mga imbolbado, bali pick-up ta gid ra hay wa man haabot atong sa unahan ngato nga sa tunga baga nga kotse ngato, Kas Joefel, man haabot. Dayon pick-up gid, dayon gid abi ro masigo gid it rikara nga Ceres bus ngara, Kas Joefel. Ay nakaagom it kasamaran, ag wa man it nalista nga naninahan sa rikarang aksidente, bali damage to property man lang man, Kas Joefel, ag kahapon nga yagi, nag-settle or nagkasugtanan ro rikarang mga drivers ngara sa rikarang Ceres, bali ana karon nga pagabayran do pagpaayos, no, sa rikarang pick-up nga na-damage ngani sa may likod nga portion kara, Kas Joefel, sa rikarang aksidente ngara. Oo, hay sayod man naton ro Ceres pag mamakaruyon nga highway, hay madasig rong daeagan karon. O, ngani kung daya nga may nagapadaeahig, bigla-bigla na lang naga-cross o naga-U-turn, no, ag mamaling tantya rong mga nagakasunod nga driver, hay aksidente gid rong patunguhan. Ay, okay. Pero mayad ag uwa man tana it mga injuries, no? Uwa man, Kas Joefel. Damage to property ag kaya nanda i-settle sa andang level. Tama. Okay. Samtang sa aton karon nga pang-uli nga report sa aton nga pag-check sa mga municipal police stations, may raya karang aksidente, raya kara mat-a sa may bahin it Laguindanwa East, sa banwa it Numancia. Bali kabii ra, self-accident da, Kas Joefel, bangod ngani sa kahilungon man it raya kara nga 22 anyos nga lalaki nga driver, no, it raya kara nga motorsiklo, nga insigida man nga ginrespondihan it aton karon taga-MDR it Numancia, ginlapat raya kara nga pagbugong, Kas Joefel, ag gindaea rayon iya sa aton karon nga may provincial hospital. Magluwas karon, Kas Joefel, uwa man gid it raya kara nga mga dagkuan, kabay pa, no, nga uwa eon man sa raya kara nga adlaw, sa mga masunod pa nga mga inadlaw, Kas Joefel, no, nga may matabo nga mga aksidente o insidente iya sa aton karon nga bilog nga probinsya it Aklan. Oo, dahan gid ay masunod nga Lunes, balik klase na, no? Gaabo eon ro pasahero, busy eon ro mga karsadahan. Yes, Kas Joefel. So, raya anay ro aton karon nga report, mangin sa aton karon nga may Kalibo PNP Station, sakay Patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may rigorosong pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Mary Judy La Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Hot Live Report. Saeamat gid, ha, Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, sa imo karon ginplastar nga mga police report. Alas 7:10, 10 minutes past the hour of 7 in the morning. O, aton nga buena manong reminder, mga kasimanwa, rong DTX 500 makabulig sa pagtinlo sang imo atay, paagi sa pagkuha sa mga toxins halin sa aton ginakaon kag ginainom kada adlaw. DTX 500. Ang may pinakamataas nga ORAC value gani ini ang power antioxidant nga amo naman ang nagasilhig sa mga free radicals sa aton dugo nga amo ang kabangdanan sa pagka-damage sang aton atay. Sa DTX 500, ikaw ang protektado sa delikado nga fatty liver, nga kon mapabay-an, amo naman ang kabangdanan sang cirrhosis of the liver ukon kanser sa atay. Likawan ang paghubag sang imo atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. Ro DTX 500 mabakae sa mga butika ag sa Clinica de Alternativo Medicine and Wellness Center sa Refenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Akean. Magapanumbalik kita sa dugang pa nga mga balitang lokal. Standby. Prangkahan. Prangkahan. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ining akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Ano ba ang benepisyo ng regular na medical check-up sa ating kalusugan? Una, matuklasan ang mga sakit nang maaga at hindi na lumala. Pangalawa, mas makakakuha ng mahusay na paggamot at lunas. Pangatlo, maiiwasan ang mas malaking gasto sa hospitalization na dahil sa sakit. Mga kaibigan, ang Life Extension Medical Clinic and Pharmacy may libreng medical check-up with medical doctor partners. Tama pong narinig nyo, libre pero quality na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy for longer life. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Sa inyo nga pag-uli sa Aklan, magsakay sa pinakabag-o nga barko, ro Starlight Ferries Incorporated. Ro Starlight Ferries Incorporated may biyahe adlaw-adlaw halin Batangas paagto sa Caticlan, kada alas 7:30 it agahon ag hasta alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated, nagabiyahe man halin sa Caticlan paagto sa Batangas, kada alas 7:30 it agahon ag alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated, malimpyo, madasig, komportable, ag wa man kamo it kahawagan tungod nga ihatod kamo sa inyo mga probinsya, bangod may mga biyahe man sa Calapan, Roxas Mindoro, Odiongan Romblon, San Agustin Romblon, Romblon Romblon, Magdiwang Romblon, Roxas City Capiz, Cebu City, Surigao, Nasipit, ag Dapitan. Ngani, mga kasimanwa, indi eon magdaywa-daywa pa. Magpa-book eon it inyong ticket makaron. Para sa dugang nga kasayuran, mag-contact sa 0956 308 2407 o bisitahon ro andang Facebook page at Starlight Ferries Incorporated. We sail, we ship, we serve. Sino po sila? Senny Arcejo. Taga saan po, Nanay? Vigan, Ilocos Sur po. Nanay, kayo po ba ay umiinom na rin ng ating rice coffee? Opo, kuya. Pati yung hipag ko, rice coffee mix din ang kape niya ngayon. Yung pong pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee, ano po yung mga naitulong sa inyo? Mahimbing na pagtulog ko. Wow. Tapos yung mababang hemoglobin ko, normal na. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. D3 Bio. Ako si Borge, nagabantay sa lola ko nga may Alzheimer disease. Tuman na gid ka malipaton. Gin-try namon patumaron sang D3 Bio. Pila lang ka bulan, nagbalik normal ang paminsaron ni Lola. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Solusyon sa skin disease, DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga botika. Accessible, fast, and convenient loan ba ro ing ginausoy? Iya eon rong Asialink Finance Corporation para kinyo. Get the funds you need sa amon nga sangla OR/CR loan product. Pwede rong OR/CR it inyong kotse, truck, taxi, and PUV. You can also drive your dream car or get a new truck sa amon nga car and truck financing. Pre-owned or brand new man, pwede iya. But wait, there's more! Pwede mo man isangla ro imong titulo it property through our newest product, Real Estate Mortgage Loan. Bisitahon rong amon nga branch sa Kalibo or contact us at 0917-592-8514 to get started. Dahil dito sa Asialink, you have us. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Lang gali ginhulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha nang lingin sang ulo ko. Kag nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Igor sang Pilar, Capiz. Wala gid uyon magpangape, apang naghanyat ako sang akon utod nga mag-inom sang DTX Coffee Mix. Manamit gid man kag healthy sa lawas. Bangod nabatyagan ko nga napawa ang akon panulukan. DTX DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maayong adlaw, mga ka-MX3! Ako si Dot Luarca para sa aton nga kwentong MX3. Sa subong nga aga, isa na naman ka MX3 believer ang aton kilalahon. Nagapati siya nga life is full of adventure, so he tried to live a life with no regrets sa bulig sang MX3. Our certified MX3 believer, Mr. Birdie Vargas. Maayong adlaw, Sir Birdie! Maayong adlaw, Dot. Sir Birdie, bati ko ikaw ang klase sang tawo nga madamo sang interest sa life. Can you tell us about it? Hobbies ko subong, I have a passion for scuba diving. Scuba diving, yes, nga dapat gid stamina. Stamina gid. Mahilig man ako sa, you know, magsakay sa motor, no? I have my scooter and we sometimes go with my friends, going into different places. Wow, kadamo sa imo gali mga activities, pero sa tanan mo nga ginaobra, paano mo ini ginakaya? Well, ang ini nga mga outdoor activities kag sa trabaho, ang partner ko diri ang MX3 capsule gid. Kay amo na siya naghatag sa akon sang additional nga stamina, strength, kag mental clarity. So, hindi lang man sa MX3, we also have to partner that with, ano, balanced diet. Yes, ikalaswa kada adlaw. Correct, correct. Kag, of course, exercise gid. Paano ka na kadugay nga naga-take sang MX3 capsule? Well, as far as I can recall, siguro mga 6 years na ako naga-take sana. Paano Every day gid. nagsugod? Nagsugod ina sang medyo nagaedad-edad na ko. I'm in my 50s already. So siling ko, kinahanglanon mo na gid siguro sang supplement. That's why nabatian ko sa radyo ang mga testimony man nga manami kuno ang MX3. That's why I tried it. Kanami nga all throughout the years, naging partner mo gid ang MX3. And professionally, yes, sir, ano imo ginaobra? Professionally, Dot, I am a broadcast journalist and also I'm actively work as a DJ and naga-host man ako. I have my own little business, advertising business. On the sidelines, I work as a trainer and a agent for the call centers. Wow, grabe, sir, no? Sa kadamo sa imo nga activities, ang imo nga hobbies, ay abaw, indeed, partner mo gid sa imo nga every adventure ang MX3. Absolutely, Dot. And, Dot, life is short. That's why we have to enjoy every bit of it. Hambal gani sang Beatles, "There's no time for cussing and fighting, my friend." We're just gonna have to enjoy, have fun, and excitement. And Dot, with God and MX3, I can face all adventures that life brings me. Sa MX3, bilib ako dito. Bilib kita, Sir Birdie. Sir Birdie, thank you so much. Gani, mga ka-MX3, for more MXtraordinary stories, padayon lang ang inyong pagpamati sa masunod naman naton nga mga kwentong MX3. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 7:22 in the morning. O, harawon, basta nag-thank you so much kon si Dot na. The good vibes man kon masunod. And speaking of MX3, ha, sa Biyernes human rong third weekly draw it Pabigas Promo 2024. Sin-o man kaya rong pagaron sa pagaabuton ngara nga Biyernes rong mabunutan nga naghugon it anda kara nga mga raffle entries? Ngani gina-encourage naton rong iba pa nga mag-send inyo kara nga mga raffle entry for the third weekly draw it MX3 Pabigas Promo 2024 nga magadaog it Premium Jasmine 10 kilo rice. Alas 7:23, 7:23. Oy, taas bala imo hilanat kag nabudlayan ka maginhawa? Wala ka bala panabor kag barado imo ilong? Luya ka bala kag gapanakit bala imo lawas? Ini tanan senyales kag sintomas sang trangkaso nga ginatuga sang virus. Indi magpakulba, abyan. Relax. I-D3 Bio muna. Panuboon ang viral and bacterial load sa aton lawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon malikawan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Eon sa linya ra aton kara nga The Good Vibes Man, kasimanwang Malbert Dalida, sa ana kara nga natipon nga mga report. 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 Energy Investigative Report. Live report. Kasimanwang Malbert, would you report? I-energy mo na. Happy Monday, Kasimanwang Joefel, and of course, thank you so much. Thank you so much gid ron kung may nabinlan nga mais. Ngani. Kagugutom. Thank you so much kita literally para katon. Siyempre, manami man aton nga entrada it Lunes dahil so far, sa pag-mention man, agree gid kita sa gin-mention ni Kasimanwang Joy kaina, agto iba pa naton nga mga municipal police stations, no? Wa kita mga agto nga incident. Pero namon, bag-o lang, ni Kasimanwang Jerome Dulugar nga to kung sa siin, nagtimakon, pagkabati naton nga nagdeklara nga naduga anang 15,000 pesos. Isip, ano. Gin-usoy nyo? Basi nawigit sa area. Aga pugutan? Actually, bukot 15,000 da man gin-usoy, kundi rong place of incident, no? Kundi kung kita namon hay, gin-usoy namon, may gina-construct man to niya karsada, kat iya baga sa may, iya ka gid agi ra sa kuno. Kung iya ka sa Kaano abi halin, magapos ka to sa may Tigayon area. So far, may nakita kami to nga utod matuod nga karsada, eapok literally, no, diyong bilog. Pero wa kami nakita actually gid nga bakas abi it aksidente, no? So, ginpuyugan namon kung sa siin banda para lugar kita dayon nga manaog man ag mag-istorya sa tawo. Wa kay bakas ito it aksidente, Kasimanwang Joefel. Pero siyempre, ato na lang man dugang, kay man haron ngani ro problema. Malisod man sa part it aton nga mga nagapanrabaho nga ra mga kontraktor sa ginaobra nga mga karsada, road widening, et cetera, et cetera, basta road related. Ro kakulangan man ana, in fairness, sa mga signages, yabi man kita nimo. Gin-obra ta man kuno nanda nga pistahan, may mga banderitas it aro nakabutang. Ag kon may una nga mga bollard, butong nga luma, tapos masaeom pa ro anda nga mga reflector. Oh, which is, hambal ngani naton, hay sa aton baga hay for win-win solution nga ginatawag, no? Although partly to blame man do pila naton nga mga motorista nga naga-drive nga under the influence of liquor, pero indi kunta naton pag-obrahon man nga excuse. No? Butang na kita una it aton nga mga proper gid ag standard nga klase safety and mga hazard signages nga ron nga ginatawag para bukon baga it hambae nga bukon man abi sa tanan nga oras, halimbawa, kung halimbawa to, may kuring nga nagtabok, may ayam nga nagtabok, no? Nagiging kuwan ita baga, kapin pa kon wa man it CCTV sa mga areas pa. O, ginabutangan, gina-construct pa ang karsada, nano gid abi man na imo nga expect, magluwas sa takon ni mga panimaeay abi una nga literal nga nagabutang it CCTV, o, kun wa ka man lang man it business, wa man abi ikaw gina-require karon ni mag-install karon na, no? Pero ra aton again, hay tama lang man da nga ginaugnay naton, ginaangot naton sa aksidente, daya nga ra nga mga naobserbahan naton nga mga Correct. Ay, ro iba, interpretation na bit iba naton nga mga kasimanwa karon kung hilong hay naging alibi na lang ro mga nagatabok nga kasapatan. Imo pa. Iba ta ngani karon, white leather gatabok eh. Pero matsa mabuhay-buhay eon kita nga wa nakabati it duyon balita. Base sa kaeag-kaeag pa. Basi i-ano pa nanda ron, ihugaton lang ro kaeag-kaeag. Duyon kaguwa karon nga mga alibi, kapin kon nakainom. May white lady nga nagtabok, may unga nga nagtabok dis oras gabii. May kabaho-baho nga ayam nga puwa-puwa mata. Oo. Pero in fairness, ay, kung halimbawa sa aton man ta ngani nga pagtan-aw, kung ako ta karon do sa minatuod do motorista ta nga nagaagi sa mga, may mga areas nga maduwom, iwa abi kaparehas ro aton man nga mga iwag, may mga headlights nga kulay puti. Dugaw. May mga, o dugaw, may puga-puga nga ginatawag, no? May certain distance, may certain area, nga kung namatisan mo ta nga mo, may poste nga may iwag, pero indi baga it tanto na nga mahayagan gid rong area. May una nga part nga maduwom, kapin pa kon may anino it mga kahoy. Puno. That's why hay, indi ka gid kahambal actually nga kuan, nga safe ka gid, no? Kapin pa kon anino't kapre kuno to, nagtuga't kaduwom, mahaeadlok. Medyo man na kung nagapanabako imaw, that time, at least maka-assume ka nga, ay, kapre gid man dayon karon, so madiretso lang ako, ay. Buon ko lang dayon imaw. Mabusina kayang patimaan nga gaagi. Oo. Tama ron sa iba karon nga mga accident prone area, yeah, ginasugid. Tama naman, dapat mabusina ka gid, ay pirmi man naabo di karon nga na-accident. Hamad kibuton mo't sanda, lalo na maakig kimo ron. Oo. Ag-agyan man ta una ron pirmi, agi eang, oo, indi eon magpangibot. Oo. Ay, kabati ako ron, speaking actually of agi ngaron, hay, may mga magueang na kita karon nababatian, no, na-divert naman sa kita atong istorya, nga scenarios kuno man sa karsada, ang mga ginaaksidentihan. Dati, abi man na nga aeagyan duyon ngaron. May mga puno man na ron dati nga mabahoe. Oo. Ginaistara nanda. Tapos di karon andang literal nga aeagyan, no? Mabungguan mo man na ron andang unga. Kita ta nanda, no? Sayod nanda, no? Ngani, pamasdan ka nanda, tinanggan, ayon, nakipaban-aw mo, patan-aw mo sa, ano ngani, kat may itlog-itlog ba nga ginatawag, ho? Sa Manolo. Paulian, paulian. Paban-aw, mga duyon eh. Pakaron ta kuno hay high-tech man daw iba karon nga mga quote and unquote taglugar nga ginatawag, kung di ka man nakapauli, may GCash man sanda. GCash mo yung toll fee. May toll fee man gani sanda na. Ay, oo, istorya naton kaina si Tol, oo. Senator Tol, oo, Tolentino. Tulong Tolentino. Pero ay, siyempre, aton seriously again ay, yeah, nagapangabay kita, no, sa mga contractors naton, sa mga builders naton nga mga ginatawag, ay, indi kita magpakakampante. Ay, ro iba kay gabasura eon karon kon may mga aksidente nga mga magkatabo, may mga self-accident or even may mga involved nga iba pa nga mga saeakyan. Medyo, ano, in fairness, speaking of iwag, ginapasaeamatan naton do contractor man una sa gina-construct ngaron nga mga karsada sa area Balete, kay napag-agi naton. Pero literal nga, kuan, mismo nga may tulay gid ba ngaron, Kasimanwang Joefel? Oo. May mga poste eon nga matag-as, ag mahayag ta, may iwag. Ngani, pabor-pabor man sa mga nagaagi. Ano, ginaugtasan man dati ri karon nga area, gina-construct ruyon ngaron nga, ayon nga overpass, tulay ngaron nga literal, maduwom, no? Haron man do aton nga mga habupuna sa duyon ngaron nga ginaobra nga area hay ginasalig eang baga sa kuan, sa bollard, ag wa it naga, no, traffic man tinatawag, no? Ay, pero kaina, at least okay gid man, hay himuon sa aton nga buot nga mag-agi, bisan kabay pa consistent. Oo. Ay, nato, literal man ang nakatagsok it ato nga mga poste man, no? Solar, oh, solar do anang iwag. Pero speaking of solar, ay haron ngani, pag may mga Ginadayaw gid naton karon hay nga mga contractor ngara, no? Oras gabii, kun diin ngaron nga uwa't nagatrabaho, hay may mga LED light gid ba ngara ho nga naga-arrow-arrow. Oo. Makaron gid, sa ibang nasyon gid akon gaagi dayon. So, may area man to, speaking of that, kaina may area man to nga literal nga pagong ro anang LED. Arrow lang ro bilin, wa gahayag. Oh, hay mayad eang kon memoryado mo ro dagan, ay paalin ngani, ginahambae ngani naton day para sa tanan do awareness, no? So, disgrasya ngani rato sa may area it Bagto-Lezo Diversion Road, madumduman mo to nga hapon nga hapon. O, hay ro ana nga sabat it driver ngato nga taga-Antique, hay first time na nga mag-agi. Kay kapin pa kon mga duyon ngaron nga mga oras, gabii or aga-aga, ag ginaobra ro karsada tapos kueang sa or wa gid sa standard ro ana nga ginapamutang ngaron nga mga warning devices, hay indi maeayo nga may magkadisgrasya pa. Yes. Karon hay hapon ngani ito sa natabo ngato, tapos hay sa mga area ngara nga under construction or renovation or widening, no? Kon indi naton don pagsundon do standard kunta, sanda man nakasayod karon kon ano ro standard nga ginatawag. Hay indi naton paghueaton nga may madisgrasya pa para nga buto kita baga sa aton ngara nga mga trabaho. Hay ginapangamuyo ta ngani nga kabay gina-inspect man do, literal nga ginaintrahan it mga barangay officials. No, wa kita gapang-usoy it eahigon, kundi literal baga, siyempre, una man mana sa aton area. That's why, sa Balete na ngani, actually, may executive order nga ginpagwa si Mayor Calizo. June 28, sa pagkatanda nakon, taw-an kita it kopya, naga-create it nayang special task force or team para sa duyon ngaron nga safety-related nga team para nga mag-supervise, mag-imbestiga kung kinahanglan sa kun una may mga pagkatabo nga mga aksidente para nga mapasabat literally ro dapat nga magsabat kapin pa kon may mga kakulangan. Nga, again, hambae ngani naton, indi man naton pwede nga ibasoe lang gid sa hilong. Kay nagagwa rayon nga naga-alibi ana kita, hilong man abi man na imaw, minatuod man dun kung hilong gid man. Pero indi aton pag-obrahon nga excuse, ag aron gina-concern naton pirmi, indi tanan nga nagaagi iya sa aton nga mga karsadahon sa probinsya ta Aklan, taga-iya. Madisgrasya ngani kon amat matuod, bisan taga-iya gid, sayod man nanda nga ginaobra ri karon. Hay kapin pa ta ana sa mga bukon it taga-iya, hay kaguoy man kasimanwang Joefel. Butang kat imo sa aeang-aeang, indi ka kauli sa imo nga pamilya. Hay basugon mo rayon, hay alingon mo, sa anda man ta siguro nga pagpati, hay nakabutangon man kami, mga bollards man kami una, galing hay aron ngani, dapat bayluhan, no? Bukon it makuan do anang reflector, bukon mahayag. Anyway, sa patungan it bag-ong reflectorized sticker, ag pagapad-gaparon, na nag-iba the 1 inch lat. Yani, may una din, kabanan ko, mga naobserbahan naton, butang mo gid abi, 2 or 3 inches, hay kon masaeom, hay wa ron. Hambae ngani naton, indi man naton din basugon it mga drivers naton, hay pagustuhanay man kita kon ano ro kulay it iwag ko aton nga motor. Sa mga saeakyan man nga pasilaw-silaw man nga mayad, kat mga puti ngara ho nga mga paalin ta ron. Nayang ro danger, ro risgo, hay una kita sa tanan nga oras, kasimanwang Joefel. Indi nga aton man aki nga i-consider pirmi baga. So, napanawagan naton tanan. Personal ko man lang man ka, akon man lang ra, mas kon obra man lang akon istorya. Nga ginabase ko man lang sa observations naton. Nag-intindi kita, kita man naga-drive man kita, ag una man di karon kita sa punto nga gadahan kita, basi may ayam, basi may kuring, basi may manok, basi may kun ano pang natabok, white lady nga itom, white lady nga green. Kapre nga unano, kun ano pa una, hindi nga ikadisgrasya naton it mga motorista. Pero again, ro obligasyon nga dapat hay obligasyon para no excuses nga ginatawag ba? Oo. Kasi sa pagpamati. Manami rong plano, manami rong ana ngato't Balete nga may task force ta. Oo, nga maga-check sa compliance, no? It mga nagaobra sa karsadahan, that's good. Ay, aton man sa kwan, sa provincial actually, siyempre si Ampod Neron maro sa bilog karon sa daya karang safety related concerns. Tuod pod. Oo. Tuod man pod. Wa man magsubat. Pabliton ta gali mo sa pilang adlaw. Kon ready imaw, basi kon nagapuan pa abi imaw, gapahaom man to ay makuan man to, maadto man to imaw sa SONA ni President Bongbong Marcos. Aba, sa TV man lang maton, sa radyo, sa Energy lang maton mamati. Kas Joefel, good morning, good morning. Tamo, ako nakapanaw karon. Wa pa ta, ay ho, si Chief Noriel, ro aton nga technical partner. Hay nag-PM nga gid akon, kung pwede ko na ako makasalita. Kadasig ba? Pero ano ginagauman mo man nga pagatalakayon nga pabor sa imo nga naiisip? So far, kung ako ro kutan-on, kasimanwa, Mang Joefel, personally, modesty aside, ro aton ngara nga Sangguniang Panlalawigan, paagi sa inyo kara nga kubos nga alagad, ampod ni ron nimo, nga ro aton ngara nga pag-atender it State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos hay magadaea katon it padayad it pagpangabuhi, bukon abi? Pero to be specific, ano gusto mo mabatian? Ay, rato ron nga bugas katong ginahueat-hueat naton, sosyal. Ano ron, tinug-on ron? May pasi pa. Extra rice ron, kasimanwang Joefel. Hambae mo, alagad ka. Sino ka alagad? Inyong alagad kuno. Ay, sinong alagad? Alagad ron imaw, kasimanwang Joefel. Imo, imo. Ano man lang abi ro, gahilapit pa lang ro uma nga ag balete, ngani nagaarangkada rong probinsya ta Akean. Kanami gid sanda pamatian do mga impostor ngara. Nagatayang tuloy raton nga mga tagpaeamati matuod. Mga impostor ito, ha. Basi kung mahambae kamo, taken out of the context baga, hambae nyo nga sanda gid ana to. Kasimanwang Joefel. Oh, ay! Long time no hear. On air eon kita. On air eon kita. Actually, bukon daywa man lang kita gaistorya. Bukon man ta. Ay, makon san-o kon di ako kasaligbat, basi kon. Kamusta? Ay, ara ko nga iya lang sa ang kwarto, nagapamati. Mayad, oo, ma-walking kita hinduna, Brodson. Ay, wa ta, ay, maeuyaw ta kita. Ay, makamang lang kita ron. Gatikang-tikang pa man ako, pero may time nga literal nga nagapaeagyo ako iya. Ay, ang ako nga kinahinaan. Matangis man. Magtawag sa mga radio station. Matangis man. Hindi ako magsaligbat. Matangis da, matangis. Nagkakain na ako, namuot ko, hindi ako makakapal. Kita mo. Bukon ta mabayad ron nga bongga na ro suma. Sino gapugong? Matay, nadumduman ko ro time ni President Marcos nga tatay ni PBBM, mga nagahilitan kita, ako nga buot ay. Pero modesty aside, Akeanon nga nagapagamahaw. Ay, excited man kita nga mamati it SONA. Wow. Next week, kay may aton man nga sopa. Oh, ba. May aton man nga suka. Kabay pa. Kung may suka, bi ano ra i-report ni Cong Marquez? Ay, kasayod man kita nga si Cong Lito nga nag-birthday kahapon. Birthday na kahapon. Kahapon, Congressman Carlito Marquez. Ay, salamat gid hay imo man ako nga gin-message kahapon, galing pasensya, wa ako kaagto. Ginpadaehan ka lang? Kaagto. Layag sa Ano ra i-report ni Cong Marquez? Ay, kung kay Cong Haresco siguro, maabo anang i-report. Wa sa paghakwat mga bangko, ano? Sabat ako dyan. Ay, are you there? Sir Joefel, magandang umaga. Good morning. Oh, si Babaya, baka yung crime and justice kasi isa ako sa magiging guest ni Attorney Ax. Magtatanong din dyan sa akin, Babaya, kung kumusta ba yung aking pabigas raffle promo. Yaon ko ta ro pangutan-on mo kay Attorney Ax, are you gonna run for a governor? Malalaman natin dyan mamaya kasi dito rin yan, balak ko rin actually na. Ay, nakapag-survey ka gun kuno. Nakapa-survey ka na daw, ngani hay back out ka na for governor. Retain ka na lang for congressman. Wala pa naman. Atin-atin pa lang yung survey na yan. Alam niyo naman na atin man lang, ako man lang ang ginpadaehan, atin lang. Oo, tama yan, ha. Oy, binabati ko pala si Vice ko. Good morning sa'yo, pare, ha. First time mahingan mag-greet, ha. Inuubo na lang ako ngayon, sama-sama. Dito ako sa Maynila. Saan banda? Dito lang, oh, banda dito. Nandyan. Yan. Oh, kita ko yun. Diyan ka pala. Salida ko man ng mga impostor friends. Oh, sa dugang anay naton nga balita, kasimanwang Joefel, yeah, makarang adlaw Lunes, no? I-inquest yun itong dakpag nga si alias Tupe. Sa Biyernes it gabii. Buot kalibok kunta sa NI, iyang limang ka plastic sachets it suspected shabu ron na-recover sa naging subject of buy-bust operation. 2016, pag-umpisa kong programa ni former President Duterte, Tokhang, hay nag-surrender. At the time, hay user ana nga category. Bukon pa ta imaw it nagabaligya, kundi nagagamit pa ta. No? Gin-aresto imaw, no, sorry. Nag-surrender imaw, ngani nga, kumbaga, kampante man ta aton mga kapulisan at the time sa kabaabo sa mabilog imaw sa mga mag-surrender. Pero later on, base sa monitoring it aton nga Kalibo PNP nga nag-Rulid unit at the time, no, sa ginkasanga ron nga joint buy-bust operation together with the Provincial Drug Enforcement Unit, natiktikan nga imaw hay hami-mention it pila man ka mga previous nga nadakpan sa mga buy-bust operations, naga-engage pa gid sa pagbaligya sigon it illegal nga droga, particular dong shabu, rason karon nga gin-verify, gin-conduct rong entrapment operation kung sa siin na-recover kana rong sangka plastic sachet it suspected shabu kabaylo it 1,000 pesos nga buy-bust money, no? And then later on, sa pag-body search kana, may pila pang ka mga items nga na-recover, Kasimanwang Jopel, o no. Tatlo ka suspected sachets shabu, kato ngani ron, kabaylo it 1,000 pesos nga buy-bust money, rason nga wa man makapaeagto, gin-aresto. Naugat-ugat naman naton, actually, ginpangayo rong information sa pagpa-drug test kana, no, kung mag-positive imaw, hay, siyempre, matik man, another kaso nga iga-file kana makarang adlaw, magawas sa pagbayular na sa mga pilang mga klaro nga seksyon sa Republic Act 9165 o kung Dangerous Drugs Act of 2002. So, kung nano karon magiging disposisyon, ay depende man din sa no kay Police Lieutenant Colonel Ricky Buntogon, hepe Kalibo PNP, sa aton nga prosecutor's office, kung baga maka-avail pa imaw it plea bargaining program. Pero dugang karon ang panawagan, of course, ang assurance sa aton nga mga kapulisan, paagi sa Kalibo PNP, wa sanda nagaungkat. Kapareho kong Provincial Drug Enforcement Unit ag Regional Drug Enforcement Unit, excuse me, sa pag-engage, pagtapna ay kara nga mga illegal nga droga, Kasimanwang Jopel. So far, dyan aton nga mahatod nga balita, observational report sa iba pa nga mga update, of course, with Kasimanwang Jerome Samosa, para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, ko si Kasimanwang Malbert Caliga, number 107.7 Energy FM Kalibo, Kasimanwa ko, Palangga. Report. Report. Energy Investigative Report. Live Report. Salamat gid, Kasimanwang Malbert Dalida, sa imo kara ginplastar nga mga report. Alas 7:46. O, sa aton nga pagpanumbalik, aton karang Lunisan nga programang Crime and Justice with Attorney Axel Gonzalez. Ay amon man nga pagatutukan makaron karang adlaw rong State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos. Ano rong mga hutik-hutik? Ano rong posible nga pagaplastar sa ana kara nga SONA nga mga importanteng tagumpangdon para sa mamamayang Pilipino? All of that and more sa aton nga pagpanumbalik. Stand by. Prangkahan. Prangkahan.